mafaufau. O le taimi o le tumau. Tulai mai le valaau. Taimi o le tumau. Tali o le valaau. O le tagata ua tauna sau. Ia, faatalofa atu lenei afiafi i le suafa manumalo o Iesu Keriso, malo le soifua manuia, malo foi le lagi e mama. Tatou polokalame o le moli o le ava i lenei afiafi, i le alofa ma le agalelei o le Atua, taitaiina mai lou soifua aemaise o lou nei ola faatauvaa, faaaogaina e fai ma mea faigaluega i le aao o le Atua i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu i le tatou polokalame i uo ma paaga masani ma i latou uma o lo o mulimulitaia le tatou moli o le ava i lea vaiaso ma lea vaiaso. Ia, talitonu o lo o faamanuiaina lou loto i le upu a le Atua ma le finagalo o le Atua i lau savaliga ma le folauga o tatou i ai i aso e gata ai e le o toe faigofie, ae ua o tatou iloa ua lalata tele mai lo tatou Alii, o lo tatou Faaola foi lea ma le faaolataga mo i tatou uma. Lea e faafetai i le Atua, tatou maua lenei laolao, tatou toe feiloai ai i luga o upega tafailagi, ia e foi ai pea le viiga i le Atua, ina ia le fano lava le tagata, a ia maua le ola e faavavau e ala iā Keriso, ina ua o tatou faatuatua iā te Ia, ma faapena ona faataga o Ia e fai ma Alii ma Faaola i o tatou loto, ma faapena ona o tatou auauna iā te Ia a o maua aso o totoe i lou soifua ma lou nei ola. Faatalofa atu i lana auauna iā Pastor Mike ma le pulega le Global Kingdom TV Channel atoa ai ma le aufaigaluega a le Atua i tafa e fia o lenei lalolagi aemaise si o tatou atunuu o Samoa. Faatalofa atu i le Suafa faapelepele o Iesu, le Alii o le ola, o lo tatou Alii ma lo tatou leoleo mamoe lelei. Amen. Talofa atu foi i le uso ia Jay, aemaise ai foi o auauna a le Atua o lo o matou faapena ona limalima faatasi le talalelei ina ia faatalaleia si o tatou atunuu o Samoa e pele ia te oe ma au, ia ma le faamoemoe lava ia maua avanoa o tagata uma o Samoa mai lava i se aupito matua e oo i se aupito iti i le ola e faavavau ma le faamoemoe ia tusia o tatou igoa i le tusi o le ola. Aleluia, viia le Atua. Ia, o le a ou faia se tatalo faapena ona amata ai ia ma agai ai i totonu o le tatou faasoa i lenei afiafi. Tama foi le viiga i lau afio, tumau pea lou lelei ma lou faamaoni. Tonu lava au faamasinoga, tele naua lou alofa, ae telegese lou toasa. Talo i le faauuga i lenei po mai lou Agaga Paia, faapena foi ona faataga lou Agaga e fetalai i so o se tasi o lo o sila maimoa mai lenei polokalame. O le a foi se manaoga o ia te ia, ua na o oe Iesu le tali, maua ai le malologa, maua ai le faaolataga, maua ai le leleiga, maua ai le faamagaloga, maua ai foi le faamoemoe ola i le ua leai sona faamoemoe. A o ai foi se o maua i maʻi o le tino, paʻi atu ai lau upu o le ola lea, ia faapena ona laveai lenei afiafi. Faamanuia ia Samoa ona o Iesu. Amen, amen. Praise the Lord, praise the Lord. Ia, viia le Atua i lenei afiafi, toe faatalofa atu i le tatou polokalame o le moli o le ava i so o se tasi ua faapena ona fesootai mai i luga o upega tafailagi. Ae se i ou faitaua ia le tatou tusi filifilia mai le lua le tupu, lua le tupu, a o lona mataupu e lua, lua le tupu, a o lona mataupu e lua, fuaiupu e 19 seia oo i le 22. Faafofoga ou te faitauina. Ua fai mai tagata o le aai iā Elisaia, Faauta mai ia, e lelei le mea e tu ai le aai nei, pei ona e silafia, le alii e, a ona leaga o le vai, e lafulafuā foi i le fanua. Ona fai atu ai lea o ia, Aumai ia ia te au se tanoa fou, ma tuu i ai se masima. Ona latou aumai ai lea ia te ia, ona alu atu lea o ia i le puna o le vai, ua lafo i ai le masima ma fai atu, O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ua ou faamagaloina lenei vai, e le toe tupu mai ai le oti, po o le lafuā. Ona magalo ai lea o le vai. Ua oo lava i le aso nei, e tusa ma le upu a Eliseia na ia fai atu ai. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o ana Afioga, aemaise o le faafofoga a si o tatou atunuu. Viia le Atua. Faaautuina ia le tatou faasoa i lenei afiafi e faapea, E moomia se tanoa fou. E moomia se tanoa fou. There is a need for a new vessel. There is a need for a new vessel. Vessel e faatino i le tagata, tanoa pe a aumai se aoaoga e faasino i le tagata. Ua faapena ona tatou matau ai i le tala lea, faatoa faapena ona ave ina ae kariota afi Elia i le lagi, ae faapena ona tuu mai iā Eliseia ia le ofu po o le mantle, sa faapena ona iā Elia le perofeta mo le tele o tausaga sa faapena ona mulimuli atu ai lenei auauna o Eliseia i lona matai ma tautua ma mulimulitaia ma mataituina le aao o le Atua i le faaaogaina o lona soifua ma le ola. A o lea ua oo i lona taimi, ua faapena ona faatulai ma oo mai le tala Ua Ua alu le le po ma ao na sue ai e nisi o soo o le au perofeta ia Elia po o fea le mea o i ai o ia ae fai atu Elisaia aua le o ae mulimuli ane a e o a i latou ma fai o latou loto ia ma fai atu lea o Elisaia omai ai na o ia na o laia lea e vaai ma saili ae latou le maua le tino o le perofeta. Fai atu le perofeta, na ua fai atu, Aua tou te o, ua alu le perofeta i le lagi. Ua alu Elia i le lagi. Ia ae o mai ia. Fai mai la le tala lea, ua agai mai ia Elisaia ma faapena ona nofo i Ieriko. A. Ia, o tatou iloa lelei Ieriko lea. O le aai o Pama pe a tatou tilotilo i lona uiga ma lona taua pe a o tatou tilotilo i le Afioga a le Atua. A o lea e tatou te maitauina Ieriko lea, o Ieriko lea o lea i totonu i le itu o eleele na foaina e le Atua iā Isaraelu, lona uiga o lo o i totonu o eleele o Kanana. Ua foaina atu foi le nuu o le Atua. A o i foi lea na faapena ona toai taunuu mai ai muamua Isaraelu i le taitaiga a Iosua, ma poloaiina e le Atua Iosua ma le nuu o Isaraelu e ao ona peritomeina le augatupulaga fou lea. Ia ma faapena laia lea ona usitaia e le auauna a le Atua ma poloaiina le nuu i tama tane uma e ao ona o latou uia le peritomeina o le faailoga o le aveesea o le itu lea o le faamoemoe o le tagata i galuega a le tino, a, circumcision, ina ia faapena ona aumai ai se aoaoga taua ia i tatou, ia o tatou iloa foi lona taua i lena augatupulaga o le faailoga, a o se aoaoga foi ia i tatou, leaga ua le Ua faamamafa le aoaoga a le upu a le Atua e pei ona aumai i le Feagaiga Fou i le peritomeina o tatou loto. A o lea la e taua, ina ia o tatou iloa, o Ieriko lea, o lo o faapena ona tapuai i le atua o Paala. O le atua lea e faamoemoe ai le nuu o Ieriko ma ona tagata, ma le toatele lava o nuu o Nuese, O lo o i ai tagata nuu ese e tapuai i le atua lea o Paala, o le atua e faamoemoe i ai mo faamanuiaga o faatoaga i fua o faaeleeleaga, o le atua foi lea o le timu, o le atua o le vai, o le atua lea o le sosia ma le tamaoaiga o lo o tapuai ai la Ieriko. A o lea la e tatou te matau ai i le tala, Ia le taua o le ma le matagofie o le aai i le va i fafo i le vaai a le tagata i ona i le fanua ma ona eleele ma le mea o lo o faapena ona tu ai nei. E fai mai le fuaiupu 19, Faauta mai ia, e lelei le mea e tu ai le aai nei. Ua e vaai i ai? Lona uiga o le landscape ma le tulaga o le siosiomaga o lo o faapena ona tu ai le aai lea o Ieriko, ae paga lea o le fanua e lafulafua. O lo o i ai foi le oti vai o Ieriko, a o lea e nonofo ai tagata, a o lea foi la ua faapena ona sau le auauna a le Atua ma nofo ai i Ieriko. Lea la e taua ia i tatou, leaga e i ai le taimi e faapena ona o tatou faapea ifo ai, sese le mea o lo o ta nonofo ai, sese le mea o lo o ta i ai, sese foi le aai ma le nofoaga ma le address o lo o faapena ona ta i ai, ailoga e i ai se mea taua ai i le Atua. A ia o ta iloa lelei, So o se mea e tuu ai tatou e le Atua po o le nofoaga ua tatou filifili tatou te nonofo ai, e maua ai lava avanoa e manao le Atua e faaaoga ai tatou. Leaga so o se mea e i ai tagata, e i ai ma le manaoga. So o se mea e tuu ai tatou e le Atua ae i ai tagata e le iloa le Atua e tapuai ia Paala tai pei o Ieriko. E moomia e i latou ona o latou iloa le Atua o Elisaia. E moomia e i latou ona iloa o lo o soifua le Atua o Isaraelu, le Atua o Aperamo, o Isaako ma Iakopo. Lea la e faapena ona taua, e lelei le mea e tu ai le aai. Aisea? Leaga e sao lelei le mea ua faapena ona filifili e Elisaia e nofo ai mo lea taimi. Mo le a? Ina ia faaaoga ai e le Atua lona tagata. Lea la po o fea lava o lo o e aumau ai, po o Samoa nei, po o atunuu i fafo, po o le taulaga, po o nuu i tua, po o le nofoaga o lo o i ai fale mautotogi, po o le nofoaga i ai fanua saoloto, po o fea lava le mea o lo o e nofo ai, e i ai lava le possibility e faapena ona finagalo le Atua e faaaoga oe i le mea o lo o e i ai. Po o totonu o le fale faigaluega lena e te faigaluega e ui e e le mafaufau le pule o le fale faigaluega ma tagata faigaluega i le gagana e faaaogaina, ae ua e faigaluega ai ina ona na o le pau na o le fale faigaluega e maua ai lou avanoa faigaluega ma e manaia le totogi ona o lea e te alu atu ma le agavaa, o lea e te alu atu ma le faailoga, o lea e te alu atu ma le tomai, o lea e te alu atu ma le mea taua e moomia mo le falefaigaluega na, a o le siosiomaga lava ia e matua le maua ai sou filemu, a o le taua o tatou faalogologo i le Atua ma vaavaai i le Atua ma mataituina foi auauna ia a le Atua, tatou te iloa ai e le faafuaseia le tuu e le Atua o tatou i lea mea ma lea mea ma lea falefaigaluega, o lea nuu, o lea aiga, o lea atunuu ma le mea o lo o i ai tagata. Aisea? Leaga o lo o i ai ma le avanoa e fia faaaogaina ai lo ta ola e le Atua. Haleluia! Ai ua e tausaili pe o le a le mea ua ala ai ona le faaaogaina oe e le Atua. Ai ua e tilotilo a mea na o le pule laa e faaaoga ai oe e le Atua pe na o nofoaga i totonu o ekalesia, i falelotu e faaaogaina ai oe e le Atua, po o se polokalame faapenei e faaaoga ai oe e le Atua. Leai, e mafai lava ona faaaoga oe e le Atua i se nofoaga e faatauvaa i le vaai, ae a faapea e i ai tagata e le faaolaina, ma tagata e le matatau i le Atua, ma tagata e moomia le faaolataga a le Atua, sao lelei le mea ua faapena ona e tu vae ai, ma e galue ai, ma e nofo ai. Aisea? Leaga o na i ina le Atua. O na i ina le faauuga a le Atua, o na i ina upu e ola ai tagata, o na i ina le feau o le faaolataga, taua o lou faaleo, taua o lou faapena ona faataga o le Atua, ae ua faapena ona finagalo le Atua e faaaogaina tatou i le mea o lo o tatou i ai. Ona e i ai le manatu lea i le tagata, seiloga e order mai mea uma foi lea i le mea e nonofo ai tagata, ona e faapea loa laia lea, oh, o i tonu lava e manao le Atua e faaaoga ai au. Aua ne i faaseseina oe i le mea lena. Aua ne i faaseseina oe i le mafaufau lena se i vaai atu ua matua fualosa mea uma, amiotonu tagata uma, ma fiafia tagata uma i le Atua ona e faapea lea, o i tonu lava lea ua valaau ai au e le Atua. No! E manao foi le Atua e faaaoga oe i le totonu galemu o le mea o lo o i ai tagata e le tapuai i le Atua soifua, tagata e le iloa le Atua, tagata e le iloa fetuunai le sao mai le sese, tagata e le iloa fetuunai le paia mai le agasala, tagata e le iloa fetuunai e i ai le lagi ma le ma, ma Seoli, tagata e faapena ona ola faaleogalua, tagata e faapena ona faa fia amiotonu i le totonu galemu o tagata e ola i le agasala. O i ina e manao le Atua e faaaoga ai oe ina ia susulu atu lou malamalama lena ae aua ne i natiaina. So, the perfect place for ministry is the very place that people need the gospel. Tai pei la o Ieriko, tai pei o le aai lea o Ieriko, ua faapena ona Faapea le upu a le Atua, lea ua nofo ai Elisaia mo lea taimi. A. Manaia i le vaai a le tagata, location, a, geographically, but the need is present, a, i lumamea o Elisaia, i le vaai a Elisaia, e moomia e tagata ia le Atua. A lea, na faapena ona o atu ai tagata ma valaau atu ia te ia e pei ona tatou matau ai i le Tusi. Fai mai i le fuaiupu lena e 20, ona fai atu ai lea o le, ua fai mai tagata i le fuaiupu lena e 19, ua fai mai tagata o le aai ia Elisaia, Faauta mai ia e lelei le mea e tu ai le aai nei, pei ona e silafia le alii e, a ona leaga o le vai, e lafulafuā foi le fanua. O lea ua faailoa e tagata le manaoga o lo o faapena ona o latou i ai i lena taimi ma lena foi vaitau. A o lea ua o latou faailoa i le auauna a le Atua. Lea ua latou faailoa i le auauna a le Atua. Na ou manatua laia lea o le tala o lo o i le tusi o Luka. O le tasi aso na faapena ona savalia ai e Iesu ia le vaega o lo o i ai Samaria. Ae vaaia loa e le pele e toasefulu Iesu ua savali mai. Leaga ua aave tala o Iesu i le taimi lea, ua ia faatulai le pipili, ua ia faapupula tauaso, ua ia faamama le pela, ua ia faatulai tagata oti, ma ia faapena ona tuli temoni, lea la ua o latou vaaia, ina ua faalogo atu i latou i tagata ua taua Iesu o lo o savali mai, ua afea le aai e Iesu. Ona faapena laia lea ona o latou vaaia o ia, o i latou ua taulemamaina i le lepela. Ua le pupula mata, ae ua lepela i latou, ua tuuvalavalaina ma o latou taitoalua, ua tuuvalavalaina ma o latou aiga, ua tuuvalavalaina mai totonu o latou fale ma o latou aai, ae tuuina i fafo le aai. Aisea? Mama'i i latou le lepela, ae fai mai ina ua latou vaaia Iesu ua savali mai, na o latou valaau atu ia te ia. A, na o latou valaau atu ia te ia. Alofa mai. Na o latou faailoa lo latou manaoga iā Iesu. Ae aumai le tali a Iesu, O e faaali outou tagata i ositaulaga. O e faaali outou i le ositaulaga la i o i le fale o le Atua, la i o i Ierusalema. Fai mai lea o le upu a le Atua, ina ua faapena ona liliu i latou ma savavali e tusa ai ma le upu na faapena ona aumai e Iesu, o le taimi lava lena na faamamaina ai lo latou lepela. Vaavaai le taua o le o le faailoa o le manaoga iā Iesu. Tai pei ona faailoa e i latou ia i le aai o Ieriko le manaoga iā Elisaia le tagata o le Atua. Na fa, na fetalai Iesu i le upu lea na avatu e Iesu, o le upu lena o lo o afei atu ai ma le ola. O le upu lena ua alu atu ai ma le faamalologa. O le upu lena ua alu atu ai ma le faamamaina o latou lepela i le aso lea. Na o latou usitaia loa le upu ina ua o latou talia le upu ma o latou liliu ma savavali loa e agai i le mea o lo o i ai le ositaulaga ma faapena ona molimauina ia le faamamaina o lo latou lepela. Ae fai mai le upu a le Atua, na toe foi mai le tasi. Na toe foi mai le tasi na faamamaina. Ae fesili lea o Iesu, Pe le i toasefulu ea tagata na faamamaina a o lea ua toe foi mai le toatasi. O le taua lena o le fesili. O le fesili lena e tatalogo pea i o tatou taliga. Leaga o le toatele lea e i ai tagata, e faailoa o latou manaoga i le Atua, tali le Atua ia i latou, ae le iloa toe foi e fai le faafetai i le Atua. Ae le iloa toe foi e faapena ona ave le viiga i le Atua. Le iloa toe foi e ave se faaneetaga ma sana faafetai i le le amanaia e le Atua ma le faamalologa a le Atua, le tali tatalo mai o le Atua, ae fai mai, toatasi le lepela na toe foi. Fai mai na alu atu ma faapaufao ma ifo i luma iā Iesu. Le a le, le alu atu lea ua alu atu ai le lepela lea ua faamamaina? Na alu atu ma le loto nuti momoia ua faamaualalo ma iloa ua paʻi le ola iā te ia ma le upu na faamamaina ai ʻo ia i le aso lea. Fai mai lea o Iesu i le faasiusiuga o le tala lea, O lou faatuatua ua e malōlō ai. A, e le gata ua faamamaina ʻo ia i le lepela, a o lea foi ua toe faamalōlō iā te ia. Ua iloa le mea lea e tupu i i le aso lea. Na o le toaiva e o e vaai le ositaulaga alai o i Ierusalema i le fale o le Atua. O le ositaulaga i le laiga o Levi, laiga o Arona. Ae fai mai, ua toe foi mai le toatasi lea e sau e faapena ona alu e ave lana faafetai i le ositaulaga silisili e uiga faatasi ma Mekisateko. E ola le aualii ia e o e vaai le ositaulaga, ae foi mai le tagata lea, o lea e sau e alu i le ositaulaga silisili, ae sau ua avea o ia ma faitaulaga, ae alu e ave lana taulaga i le Atua. O le fea o solo ia e lua o lo o e i ai i le afiafi lenei? Po e o i le solo lea e i ai le toaiva e o e vaai le ositaulaga e le uiga faatasi ma Mekisateko e muta lo latou faiva, e pisipisia lo latou faiva. Ae fai mai, o lo o i ai le tagata lea ua sau, ua avea o ia ma faitaulaga, e sau e alu e ave lana taulaga i le ositaulaga silisili, o Iesu Keriso. Aleluia. O le eseesega lena o tagata lea i le lalolagi aemaise lava totonu o le Ekalesia. Maua loa mea, galo na toe fai faafetai i le Atua. Maua loa le manuia, galo ona toe foi e ave le viiga i le Atua. E momoli lana taulaga i le Atua. Momoli lona loto faafetai i le Atua. A o le taua lea, na faaleo le manaoga o le aualii ia tai pei o le toasefulu lea. Haleluia! Le iloa po o e nofo ma se faamatuā manaoga, pe itiiti foi se manaoga, pe feoloolo le tele o le manaoga, pe matautia se manaoga o ia te oe. Vaai, e le fuaina le tali a le Atua ia te oe i le laitiiti, feoloolo ma le tele o le manaoga. E fua le tali a le Atua ia te oe, pe te alu atu ia te Ia i le faatuatua, pe o le a e nofo ai. Aleluia! O i ina e determine ai le tali a le tagata i le faafofoga o le Atua i le faaleo atu o lou manaoga. So wherever God has placed you on this planet, in this country, o le nofoaga lava lena e finagalo le Atua e faaaoga ai oe. Afai e i ai tagata i le mea na e te, na e te i ai, faigaluega ai, fai ai lau pisinisi, fai ai lau faatoaga, e galue ai, ma e auauna ai, ma e nofo ai, afai o i ai ni tagata, there is a need, pe kasi, pe lua, pe sili atu, and God wants to use you there. Haleluia! Pau o lea, ia e iloa o i ai le Atua i le mea na e te i ai. Because there was the mantle upon the man of God, Elijah. O le valaau le mea lena, o le ministry le mea lena, o le galuega le mea lena. Ngai luga ia te oe pe a faapea o oe o le tagata faaolaina. Leaga e taumafai tagata e limiti le galue o le tagata i totonu o le falesa ma lalo o le faamalu. Aua ne i e limitia le Atua i le faamalu. Aua ne i e limitia le tele o le Atua lea i totonu o le falelotu. Aua e te faapena ona limitia le tele o le Atua lea i lou iloa ma lau vaai faaletagata. No, this is a big God and a powerful God, all powerful. And He is able to use you wherever you are. Hallelujah. Leaga o le mea lena lea ua i ai le toatele e fetagofi ma limiti tagata. Ua lava le mea lea e te faia, ua ga, ia gata ai i i lau galue, ia gata ai i i le faaaogaina o oe, ia gata ai i i lau mea e fai. A o le Atua, no, He goes beyond the boundaries that are set in place by man. Mea na lea na tupu foi i le uluai Ekalesia i Ierusalema. Na aumai poloaiga a le Atua ia i latou, Faatali i Ierusalema mo le mana. E afio ifo le Agaga Paia ma faapena ona faatumu ia te outou. Ona fai lea o outou ma molimau, muamua ia Ierusalema, Iutaia, Samalia ma tuluiga. A o le a le mea na tupu ia i latou? Na o latou taofiofia le galuega i Ierusalema. I gā i le mataupu lua, e fai si umi o le taimi lena, alu ifo ai i le mataupu tolu. E oo ifo la i le mataupu fa ma le lima, ua faapena ona vaaia e le Ekalesia le sauaina o le Ekalesia mai totonu i tagata Iutaia. E le taimi lea, e le i sau le sauaina mai fafo iā Roma, po o tagata nuu ese, na sau le sauaina muamua o le Ekalesia mai totonu i tagata Iutaia. O ai tagata ia ua amatamea i le galuega lea? O tagata Isaraelu. Na faavaeina ma amatamea ai le galuega a le Atua i le Ekalesia. Ae ua o latou le o atu i fafo atu, ua taotaomia le galuega i totonu i i. Faaaoga loa e le Atua le sauaina lea mai tagata Iutaia e saveu ai totonu i i le Ekalesia ina ia faasalalau atu i latou i fafo. Ina ia o atu ai fafo e faataunuu le poloaiga na aumai e le Atua ia i latou. E i ai taimi e taotaomia ai e le tagata le polokalame a le Atua i totonu o le, o le location. E i ai le taimi e taotaomia ai e, e faifeau le gaioi o le Agaga Paia i lalo o le mea o le umbrella. But God wants to work beyond the umbrella and beyond the location. I le mea o lo o i ai le local church. Leaga e le o le local church le mea na muamua. Na muamua le lotu i o i le mea o lo o i ai le... Ah, mea o lo o i ai le nofoalii o le Atua. O i ina na amata mai ai le Ekalesia, o le sootaga o le tagata ma le Atua. Mulimuli ane loa laia lea, o le locality, o le mea ua faapena ona faapotopoto ai tagata o le Atua. Haleluia! Fea na manava ai Iesu i le ausoo e ala i le Agaga Paia o le Atua? O le aso tonu o le Toeatua, o la e lalafi i le afeafe aupito luga. La e lalafi ai ina. Na i le Ioane mataupu e 20, pei ona fetalai Iesu, o le manuia ou te avatu. Fai mai, ona manava lea e Iesu le Agaga Paia ia i latou ma fai atu, Talia ia e outou le Agaga Paia. O le faaolataga la na maua i ina, a o le baptisoga na maua i luga i le afeafe aupito luga. Aua le galuega o le faatalaleleiga. Toe foi mai loa i i le tatou tala lea e taua mo tatou, leaga o lea ua faapena ona faaauau Eliseia ma lona faaaogaina e le Atua, o lea ua faailoa le lelei o le mea o lo o i ai le aai o Ieriko, ae paga lea o le aai e lafulafua, toe e leaga lona vai. E oti ai le tagata pe a inu i le vai lea e maua i totonu o Ieriko. Fai mai lea o le auauna a le Atua, fuaiupu e 20, ona fai atu ai lea o ia, Aumai ia ia te a'u se tano fou, ma tuu i ai se masima. Ona latou aumai ai lea ia te ia. Manaia o le mea e tau o le faailoa o le manaoga ma sauni e usitaia le upu e aumai e le Atua. Ma sauni foi e usitaia le upu e aumai e le tagata o le Atua tai pei o Elisaia. Ona o lea ua faapena ona faailoa le manaoga ma faailoa atu e Elisaia le mea muamua e ao ona aumai. Aumai se tano fou. Aumai se tano fou. E manao le Atua i se tano fou. O i le faataatiaina mai o le feau, le tanoa, give me a bowl, a new bowl, a new jar. O le upu lena faa-Peretania lea e faaaoga i i, tanoa, jar. Ona usitaia lea i latou ma aumai le tanoa iā Elisaia. Ma aumai ma se a? Aumai ma se masima. Ai faapea lava latou e na o le tanoa le mea e aumai ae le iloa, e i ai ma le mea e tatau ona aumai e tuu i ai i totonu. O le a? O le masima. Ae ua e vaai ai i i, o i latou na aumaia le tanoa o tagata na faailoaina le manaoga. E le i aumaia e Elisaia le tanoa, na aumai e tagata na faailoaina le manaoga. O i latou foi na aumaia le masima na tuu e Elisaia i totonu o le tanoa. O lai lima o tagata ia le tanoa. O lai lima o tagata ia le masima, tagata o lo o i ai le manaoga. A tau faalatalata mai ai tatou le aoaoga, o na ia te oe le tanoa e manao i ai le Atua. O na ia te oe le masima e manao le Atua e faaaoga e faamagalo ai le vai lea e oona. Haleluia! Tagata ua faapena ona Talia le Alii o le ola, faimalii ma faaola i o latou tagata, ia fai lona tagata ma tano fou i le aao o le Atua. Ae fai mai o le Atua foi lea, na te faapena ona aumaia le tofo lelei o le masima lea e mafai ona tuu i totonu o le tanoa. Haleluia! Ina ia faapena ona mafai ona faamagaloina ai le vai ma mafai ona feinu ai tagata. Tanoa sa le, sa, sa le faaaogaina tonu e le tagata. Tanoa sa taatietie solo. Tanoa sa faaaoga sese. Ae ua manao le Atua e te tago e aumai le tanoa lena. Tago e tuu lou tagata i le Atua. Tago e ofo lou tagata i le Atua. Ofo lou tino e fai ma taulaga ola ia paia ma malie i le Atua. Aua o le mea lea e tatau ai ia i tatou uma ma so o se tagata e tapuai ma fia tapuai i le Atua soifua lea, ma mafai ai foi ona galue le Atua lea e aumaia le tofo lelei i le masima. Ae tilotilo lenei i le mea lea o le masima pe a aumaia se tau sina faataitaiga foi lea faasaienisi i totonu o le masima lea. O le o le formula lea o le masima. A i ai le megi e lua e fau ai le mea lea o le masima. A tuufaatasia ona faapena laia lea ona taua lea o le masima. O le mea e tau o le sodium e aumaia le tofo o le masima, ma le mea e tau o le chlorine e aumaia le tino o le masima. A A separate faapea le lua lea, a, e tumau lava le sodium ae tumau foi o le chlorine, a. Ae a tuufaatasi la elemeni ia e lua, ua blend faatasi, ua mix mea ia e lua, ona le toe taua lea lea o le sodium chlorine ae tau o le sodium chloride, a, ona o lea ua i ai le sootaga o elemeni ia e lua, a. O le mea e aumaia le tino o le masima, ma le mea e aumaia le tofo o le masima. A, o le taua la lea o le mea, e mafai ona tatou faaaogaina ia le tofo o le masima lea o Keriso. E mafai ona faaaogaina ia le tino o le masima lea o oe. O oe le tagata, o au le tagata. Leaga sa i ai le aso na faapena ai ona valavala tatou ma feagaiga. Sa i ai le aso na valavala ai tatou ma, ma le Atua, sa aunoa ma le Atua e tusa ma le Efeso e 2, sa aunoa ma folafolaga. E tau tatou e Paulo o le la o le olive vao. A. E matuā tagata nuese, o tagata ia e fai mai le au Iutaia, o kakou lea e kafu ai Seoli, a, kakou mea kafuafi o Seoli, aisea? E aunoa ma le Atua. Ae faafetai i le Atua e ala iā Keriso ma le faamanuiaga o le feagaiga lea e taua o le feagaiga fou, na faapena ona aumai e Keriso, ma faapena ona faapine e Keriso, ma faatu ai le tagavai lea e Keriso, o ia o le tagavai, ma faapena lea ona mafai ona tuufaatasia ai tagata ia e toalua, a, le tagata Isaraelu ma le tagata nuu ese i totonu iā Keriso, ona le toe i ai lea o se pavaeloto i le lua lea, ae ua tasi iā Keriso, mafua ona o le faamagaloga, mafua ona o le finagalo lelei o le Atua, lea la ua tuufaatasia ai, a aumai foi la ia i tatou nuu ese iā Keriso, Same principle. I le taimi la o valavala tatou, e tau lava oe o le nuu ese le faaolaina e aunoa ma le Atua. A, o lou taunuuga o le ote faavavau, o lou taunuuga o seoli o le mu i le afi. A, leai se faamoemoe, o lo o ia te oe le faasala a le Atua. Ae i le taimi na faapena ona o ta faia ai loa le filifiliga e talia Iesu e fai ma Alii ma Faaola, Ua i ai le sootaga lea ua faapena ona taua ai tatou o tamafai, ua taua i tatou o suli o le Atua, suli foi faatasi ma Keriso. Ua taua i tatou o fanau a le Atua, leaga ua o ta le nofoai ae o ta faapea ifo, o ia lea o lo ta Alii o le a faapena ona ofo i ai o ta ola. Lea la, sau loa Iesu i lou olaga, Le toe taua loa oe o le tagata le faaolaina, e tau oe o le tagata faaolaina, tau oe o le Ekalesia, tau oe o le tagata o le Atua. Ua e vaai, ua sui lou igoa, ua sui lou tulaga, ua sui ia le aiga ua faapena ona tuu ai oe e le Atua, leaga lea ua tuufaatasia e le Atua. Le mea tonu lava la lena e fai masima lea. A, ae vaai la i ai i le taua o le mea lea. A e taumafai la e toe sipiliki elemeni ia e lua, ua uma ona tuufaatasia le sodium ma le chloride lea, o le a evaporate le sodium lea e upeupea i le atmosphere, e le vaaia e mata a o lea e i ai. Ae tumau le chloride lea e avea ma, ma mea oona. A, it will become a poison. Pe a toe sevia mai le, le tino o le masima mai le tofo o le masima. A, haleluia. Lea la e taua ia i tatou ina ua taua aumai se tano fou, aumai foi ma se masima e tuu ai. A, o le masima le i, o le masima lelei. Leaga fai mai Iesu a le toe i ai le tofo lelei o le masima, pe mai le masima, e leai sona aoga e lafo i le auala e savavali ai tagata. It will be thrown out and trampled upon by the people. Mea na e oo i le tagata ae toe foi ese ma le Atua. Mea na e oo i le tagata e toe fia alu i le lalolagi ma ona tuuinanauga o tumu ai. Mea na e maua i le tagata e toe fia foi pei o le olī i ona puaiga e tusa ai ma le upu a le Atua. Mea na e tupu i le tagata e teipei o le mea i tuaulo se i tulou, e toe foi lava i le lopala. You will be trampled upon by the people of the world. O le a faapena ona matua faasaugisi lava oe ma fai oe i le mea gata. Aisea? Because you have lost your taste. You have lost your testimony. Aisea? Leaga la ua e foliga pei lava o le lalolagi. A o i le manao o le Atua, aumai se tano fou. People. God is seeking people to be filled with the good taste of salt. E i ai Keriso. E i ai le ola. E i ai le faamagaloga. E i ai le molimau ola. E i ai le manuia. E i ai le gagamu o le ola. Haleluia! E i le matau o le Atua i tonu i ina. E i le ola faapaiaiga i tonu i ina. E i ai le amiotonu o le Atua i tonu i ina. E i ai le, le ola i le amio sao i tonu i ina. E i ai le ola faiviiga i le Atua. E i ai le ola tapuai e anaana i le upu a le Atua. O ai totonu uma le tagoa lea. God is seeking a vessel. Le iloa po o oe le tagata lea e fetalai ai le Atua i le afiafi lenei. Na e faaaoga lou tanoa, na e asu ai mea a le lalolagi, na e faaaoga mo fiafiaga o le lalolagi nei, ae le aumai e asu ai le ipuvai o le ola, se i tuu ai e le Atua le masima lelei lea. Le iloa po ua e nofoai ona o tala a tagata na fai atu ia te oe ailoga e te aoga, ailoga e fia faaaogaina oe e le Atua. O manatu na a tagata e le o manatu na o le Atua. E maualuluga a manatu ma ala o le Atua e manatu mai ai le Atua i le manuia ma le faamoemoe mo le tagata ua leai sona faamoemoe. Aleluia! A o lea la, fai mai le upu a le Atua ina ua latou faia, e ao foi na e faia. You must decide willfully, willingly, joyfully. E faapena ona ofo atu lou tino ma faapena ona faaavanoa le nofoalii o lou loto se i faafio ai le tofo lelei lea o le masima o Keriso. Se i aumaia le tofo lelei lea se i faapena ona tofo ai le lalolagi o ona le la e faatali mai. Se i faapena ona luluina i le mea o lo o i ai le vaioti se i maua ai le metau o le vaimagalo e taua o le vaiola. Haleluia! O lea la e tatou te maua i i le tatou tala lea, ona latou aumai ai lea ia te ia. You must offer it to Jesus. Aua ne i nofoai lou avanoa ne i laaloa. Leaga lea e tai pei lava le agai mai o Iesu, tai pei o le aso na vaaia ai e lepela e toasefulu. Aua ne i alu loa Iesu ae misi lou avanoa. Pei ona e te matamata, ona e te faalogologo, fea lava lena e te maimoa mai ai, a ua iloa o oe na e manao le Atua ia ofo lou tanoa, ofo lou tino, ofo lou tagata, ofo lou ola i le Atua. Leaga fai mai Iesu, a e taofi lou ola, e maumau lou ola. Ae ofoina lou ola mo ia, ona e maua laia lea o le ola moni mai ia te ia e pei ona ofo lona soifua mo oe. A, tai pei lava mo le fatu foi lea o le o le tamato pe a e taofiofi a pe kasi lava le fatu. A, ae faapea o le taofiofi o le a e maua ai lava le tamato lena ma tele ai au tamato ma faapena ona e maua ai lava na o oe le tuaiga lena. Ae taofiofi lava e leai sau mea e fai i ai, e tumau lava o le mea e tasi tai pei o le fetalaiga a Iesu. E tumau lava o le mea e tasi. O le uiga o le tala a Iesu, you will remain the same, useless, hopeless, restless, le malolo, atuatuvale, polepolevale, e faaaogasese lava lou tanoa, e le aoga mo le viiga o le Atua. Aisea? Leaga o la e te taofiofi, ai faapea o le taofi e ola ai. No! Mai Iesu, sow it to the ground. Ae tago e lulu le fatu na ma toto le fatu na i le eleele, pala le fatu. Ona tupu mai lea o le fatu na o le a tele tamato e te maua mai ai. Pe a e sauni e ofo atu lou tagata i le Atua, o le a fai lou tagata ma tano fou i le Atua. O le a aumaia e le Atua le tofo lelei, tuu i totonu o lau tanoa. O le a avea i oe ma faamanuiaga i tagata e toatele. E amata mai fea? Amata mai totonu o lou nuu. Amata mai fea? Amata mai totonu o lou aiga. Amata mai fea? Amata mai totonu o Ieriko. Tusa pe tapuai pa, ia paala le aai, ae a e ofo lou tanoa i le Atua, o iga e amata ai le Atua. When you offer your jar or your vessel to the person of Jesus, and God will use you. God will anoint you. God will cleanse you and fill you. Avea lea o oe ma faamanuiaga i tagata. Fai mai lea o le upu a le Atua, ona alu atu lea o ia i le puna o le vai. Ua lafo i ai le masima ma fai atu, e i le gaioiga ma le upu tautino lea e fai i i. Ma fai atu, ua lafo i ai le masima, ma fai atu, o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, ua ou faamagaloina lenei vai, e le toe tupu mai ai le oti po o le lafua. Haleluia! E i le taua o le mea e tau o le talitonu. E i le taua o le mea e tau o le tautinoga. E i le taua o le mea e tau o le galuega e fai e le tagata, o le filifiliga lea e ofo lou tagata i le Atua. Maitau lelei le mea lea. E le mafai ona suia e le Atua lou loto pe a le sui lou mafaufau. E le mafai ona faua e le Atua se loto fou ia te oe pe a le sui lou mafaufau, pe a e nofoai. Po o le a le malosi uma lava lea i le Atua lea, e leai se mea faigata ia te Ia. O le Atua na te fetalaia mea mai le leai o se mea i le i ai o mea, ma mea e faapena ona le in order i lomamea e mafai ona faatulaga e le Atua in an orderly manner. Ae le mafai e le Atua lea ona sui lou mafaufau, leaga o le mea e fai e oe. O le matafaioi o le tagata, sui lona mafaufau. O le sui o le mafaufau lea ou te fai atu ai, Salamo. E le salamo le Atua mo oe, salamo oe mo le viiga o le Atua ma ia faataunuu ai le finagalo o le Atua. E ao ona sui lou mafaufau, e ao ona sui lau filifiliga, e ao ona faatulaga lou tagata i le upu ua faapena ona e lagona ma e faalogo mai ai i le Atua. O lea ua e vaaia le faaletonu, ua alu tausaga, fia aso, taimi ua e le maua ai se filemu, e manaia le mea e te nofo ai, ae lafulafu lava le mea. Ke fiu e koko mea e ola faalautagitagi, ke fiu e taumafai e faapena ona le fua mai i fua e viia ai le Atua, ae te toe foi lava i le fai o mea o le tino ma mea o le olaga nei, e te iu ai lava i le faanoanoa ma le tiga ma le lē saoloto ma le leai o se malologa i lou mafaufau ma lou tagata. A o le afiafi lenei, ua e faalogo i le upu a le Atua, na omai latou ma faailoa iā Elisaia le manaoga. Fai atu Elisaia, O e aumai ni tanoa fou, se i aumai ma ni masima, se i tuu i ai i totonu. Haleluia! Lea la fai mai, ua alu atu Elisaia i le mea o lo o i ai le punāvai. O le mea e i ai le puna o le vai, o lea e i ai ma le eleele. E le upeupea i luga o le ea le puna o le vai. O le punāvai e i totonu o le eleele. O le ata lea o le loto o le tagata. O le ata lea o le amataga o mea e fau mai manatunatuga o le tagata. O i ina e amatamea mai ai le amio o le tagata, o totonu, loto. A le faamamaina la mai totonu, e le foliga mai fafo le mama lea. Mea na e moomia ai e le tagata ona ofo le tanoa fou i le Atua, ofo lona tino i le Atua, ofo lona soifua i le Atua. Se i faapena ona sau le Atua, leaga o lea fai mai, na sau Elisaia ma alu i o i le mea o lo o i ai le puna o le vai, a o le vai e i totonu o le eleele. A o le ata uma o le loto tai pei o fetalaiga a Iesu i o i le Luka e fa, i eleele eseese na lulu ai le fatu o le talalelei. Fa eleele ese, a i ai ma le eleele lena e fa i ai o le eleele lelei o le loto ua sauni e faalogo i le upu a le Atua, ma talia le upu a le Atua, ma fai le upu a le Atua. Lea e faapena ona faamamafa i ai ia le gaoioiga a Elisaia i le aso lea. A e le ofoina ai le Atua ina ua sui lou mafaufau, salamo mai ou ala ma lafoai ou ala, e le mafai ona tago mai le Atua ma fau le mea e tau o le loto fou i totonu ia te oe. Ma faapena ona fau le loto e faapena ona tusitusia ai e le Atua Lana upu. E le o papamaa e tusi ai e le Atua, gata le mea nga i le feagaiga ma Mose. A o le feagaiga fou, fai mai le Atua, o le a tusitusia ai e le Atua Lana upu i papa aano o le loto. Haleluia! Manaia le tusitusi i pou o tatou fale. Manaia le tusitusi o le upu a le Atua i pampa o taavale ma tioata o taavale ma, ma mea o telefoni ma mea uma e faapena ona vaaia ai e le lalolagi le Afioga a le Atua. Ae le o i ina na design e le Atua Lana Afioga ina ia tusia. Fai mai le Atua i le feagaiga fou lea ina ua ave le upu iā Isaraelu i le tusi o Ieremia, Ia faapena ona fau se loto fou, ma ia tusi ai papaano o le loto le upu a le Atua. Aleluia. E le faaolaina tatou pe a tusi le upu a le Atua i so o se mea a le fale. Leai o tatou loto. Leaga e amata le suiga mai totonu e sau i fafo. O le suiga le taumafai tatou e aumai mai fafo e ave i totonu e le aoga. Fiu e fai e le, leaga e le o le conformation le mea lea e finagalo le Atua e fai. O le mea lea e finagalo le Atua e fai o le transformation. O le transformation e amata mai totonu, o le conformation o le mea e amata i fafo. A, lea la e faapena ona o tatou vaaia, na sau Elisaia ma ave le masima sa i totonu o le tanoa fou e sasaa i o i le mea o lo o i ai le puno o le vai o lo o i le eleele, a o le ata uma lava lea e faasino i o ta loto i ina e amata mai ai le salamo, o i ina e amata mai ai le faaolataga, o i ina e amata mai ai le faamamaina, O i ina e amata mai ai le mea tau o le matau i le Atua. O i ina e amata mai ai le ola fai viiga i le Atua. E amata mai totonu. Ke fiu e faafoliga i fafo lou ola fai viiga i le fono tatalo ma le sauniga i le Aso Sa, i le tumu o le tagata. That's the outward. E le maua ai ina le moni o le tagata. Ua iloa le mea moni o le tagata? Private. Afai e sue se mea e moni ai le tagata i lona ola faiviiga i le Atua, it will be discovered at your private worship with the Lord. Your private time with the Lord. A e sau la i le corporate, e le toe faavela oe, e te le toe sau e toe faapena ua toe kaupulei oe, ke sau lava ua e faaauau o le tagata fiafia iā Ieova, o le tagata e faatuatua i le Atua, te sau o le tagata e le faafoliga, e sau o le tagata you are as you are. Aisea? Leaga ua sui oe e le Atua, amata mai totonu. Aleluia. Lea la e tatou te vaai ai i le suiga lea. A o le suiga e moomia ai ona o tatou tautino. Tai pei ia o le upu a Paulo iā Roma i le Roma e 10, o le loto e talitonu ai, a o le gutu e tautino. You must confess it because life breaks forth whenever we confess with our mouth, i le taua o le upu a le Atua, ua amatamea ai e le Atua le galuega e lelei totonu, ae o tatou faaleo i le tautinoga, se i faalogo le lalolagi ma faalogo tagata ua e faia mai le taele o lou loto ma le moni o lou faatuatua. Hallelujah. But it all begins from the heart, not with the confession. E muamua le loko, ae mulimuli le tautinoga. E le muamua le tautinoga e pei ona aoao e nisi. Mea na e ala ai ona tautino ai e le isi vaega le faaolataga ae le moni le suiga. Uma atu i ina, toe foi atu e fai le olaga tuai. E ola faafoliga, e ola faalautagitagi, e ola faaleogalua i totonu o le Ekalesia, a, e ola i le tino, e le ola faapaiaina, e le ola matatau i le Atua. Aisea? Because they only confess, but with their hearts, their hearts are far from God. E le o faatagā o latou loto se i amatamea le Atua e sui amata mai le faaolataga ma le faamamaina mai le loto. O lona lua lea lea confess, lea la e tatou te vaai ai i i, Le moni o le faasologa lea e aumai e Elisaia, o le Afioga a le Atua e tusa ma aoaoga a Iesu ma aoaoga a le au aposetolo i luma i le Feagaiga Fou. Fai mai lea o le fuaiupu e 21, Ona alu atu lea o ia i le puna o le vai ua lafo i ai le masima, ma fai atu o lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, vaai i le faasologa, ua faamagaloina lenei vai, e le toe tupu mai ai le oti po o le lafua. Mm. Aleluia. Le amataga e le Atua o mea fou e amata mai le tano fou. Ua faapena ona tuu atu i le Atua. Tuu mai ai e le Atua le tofo lelei o le masima. Taimi uma lava la e luluina ai e le tano fou lea le masima lelei lea, i agaga, i tagata, e faapena ona faalogologo i le upu a le Atua, e faapena ona faalogologo i le molimau o le talalelei ma le suiga na fai e le Atua i le tagata lea, o i ina e alu atu ai le gagamu o le ola. I le mea o lo o i ai le oti ma feola ai tagata feoti, ma faapena ona avea ai ma faamanuiaga le upu a le Atua i tagata, ona magalo ai lea o le vai. Fuaiupu e 22, Ua oo lava i le aso nei, e tusa ma le upu a Elisaia na ia fai atu ai. Aleluia! Taua ia o le mea na fai i le aso lea, leaga fai mai le upu a Elisaia, fai mai foi le Afioga a le Atua, e molimau foi ia faamaumauga i eleele o Isaraelu i le mea o lo o i ai le vai lea, e le i toe faapena ona maua le oti i le vai lea. E oo mai le aso lenei, o lo o feinu pea tagata i le vai lea, ua le toe oona. Aisea? Leaga sa i ai le aso, na i ai le tagata na faalogo i le upu a le Atua ma fai. Ma ia avatua le tanoa i le tagata o le Atua, tuu ai ma masima, ma faapena ona lafo i le punavai ma fai ai le tautinoga, ma faapena ona tumau e oo mai i le aso lenei. O le tagata lena e sui e le Atua, e tumau e le fefoifoiai. O le tumau lena o le tagata o le Atua e oo ai i le taunuuga. E le lusi lona faaolataga, e le lusi lona tofo lelei, ae o le a avea ma faamanuiaga i tagata. Haleluia! So o se vai oona ae liligi i ai le vai magalo, e alualu lava le oona lena le toe oga, ae fai loa ma vai ua magalo ua tofo lelei. Mafua i se a? O le liligi i ai o le vai lea e lelei. Ah. Imagine la tagata e faapena ona maua i le loto le faamagalo. Ae faaauau pea ona e liligi i ai le vai lea. Ave i ai upu e ola ai. Ave i ai le lelei ma le tofo lelei lea o le masima lea. Ua iloa le mea e oo i ai? E oo lava i le tulaga ina ua faapena ona lagona e le tagata lena e tatau lava ona ia faamagalo i tagata. A o le taua lena o le gaioi mai o le Atua ma le gaioi atu o le Atua i le afiafi lenei, o lo o saili mai le Atua i ni tanoa fou e fia faaaogaina mo Lona finagalo ma le talalelei, se i tuu i ai ma ni masima tofo lelei ina ia oo atu ai le nanamu o le ola ma le manuia i le mea o lo o i ai le oti ma le malaia. Se i faapena ona faailoa le tele o le Atua, ua e faapena ona e fai mo ou alii, fai ma ou faaola, ma e auauna i aso uma o lou ola. Le iloa po o oe lena e te faafofoga maimoa mai le afiafi lenei. Pau lava o lea, talitonu lou loto i le upu a le Atua ma le galuega na faia e Keriso, na suitulaga ai mo oe ma aʻu. Ma e tautino lou lot, lou gutu e oo mai ai le ola. Talitonu le loto e oo mai ai le amiotonu, tautino le gutu ona oo mai ai laia lea o le faaolataga a le Atua. Faamanuia le Atua ia Samoa i lenei po. Ave ma oe le upu a le Atua. Tama faafetai mo lau upu i lenei afiafi. Pena ona faamanuia i loto ma finagalo i latou uma ua saunia o latou loto mo Keriso i lenei afiafi, mo le taimi muamua, talia oe faimalii ma faaola, Pena ona ofo o latou ola mo oe Iesu ia avea ma faamiaga ia oo atu ai le ola i o latou aiga, totonu o nuu ma alaalafaga, aemaise totonu o falefaigaluega ma so o se potopotoga o lo o i ai tagata e le iloa le Atua. Pena ona faamanuia ia i latou uma. Faamanuia le tino o Keriso, faamanuia Isaraelu, i ai lou filemu ia Ierusalema, ma lou manuia i luga ia Samoa. Fesoasoani i Taitai o le Malo o Samoa, ia pule ma le tonu ma le faamaoni, aua le faasoaina o le oa ma le tamaoaiga ua e faatamaoaigaina ai Samoa, ona o le Suafa o Iesu. Amene. Faamanuia le Atua i lenei po. Agalelei foi le Atua i faigamalologa aemaise o le tapena atu ai i le Aso Sa muamua a taeao. Fai viiga i le Atua ona o Iesu. Amene ma amene.